Está lloviendo, ¿dónde está el agua? Sí, no, pero está muy sucio, vamos a tirar esa ropa. Hay que bañarlo. Hay que bañarlo. ¿Dónde está Ana? No quiere nada conmigo. Oye, ¿cómo se ríe Ana? Mira, pero viste todo ese poder que yo gané, ¿verdad? Mira, viste todo ese poder que yo gané. Solo estoy usando el 5% de mi poder. Sí. O el 4. Estoy usando el 4% nada más, ¿verdad? Mira las palabras que dijo Don Enero. Creo que Luciano ya ha alcanzado el nivel de duda tan solo usando el 5% de su... ¿El agua? ¿Dónde está el agua? ¿Dónde está el agua? Ahí está el agua. ¿Te gusta? ¿Te encanta el agua, verdad? Bueno, toca el agua, ve. Toca el agua. Toca el agua, ¿dónde está? Ahí está. Tócala, tócala. ¿A ti te iba a llevar? Ahí está el agua, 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 el agua. El agua, el agua, el agua, el agua. El agua, el agua, el agua, el agua, el agua, el agua. Ya, toma. La manguera, ¿viste la manguera? Agua, ¿cómo es? Agua, ¿dónde está? ¿Cómo se dice? Agua. Oye. Voy a utilizar el 100% para decirte el loco. Mira, ¿viste todo ese poder que saqué? Solo fue el 5% de mi poder. Ahí está. Dale, dale, dale. Ven ya, ven. Mira, ven. Mira, ven. Papi, mira, la manito, mete la manito ahí.